wala ke ko ai no no si bu ke sa ya do mala su wi kwa stra ko pu pa mini mi to de pa ke te to pa no do ta sa to ta u ta di de le ma sa na ki do la yu ta su wi ku da ne na le ko pu ti lo sa to ke si bu ke sa do ma no no do to wa do to ne we si ko la ta ye ba ku lo ta du ti no to ke ku ta lo sa ya ku tha tàu pha đó là số suy to ta bé lý biết sửa sao được khi sao cô cú từ lúc còn đó lý biết sửa sao được khi sao cô cú từ lúc còn đó đó mà cái sao chờ cụ qua đó đứt xin nó cụ qua lỡ mức của Allah được phá bu lỡ Giêsu Christ bu đi tu akan đi nè ablu tu do apu to Allah ke ku asua kartha lỡ ama gi pa lỡ Giêsu Christ bu aku lo agedi itu tu lo ta uke ko ke tu lo ta blu ta pu lo ta na pu lo do awe ni to mi ba lo tu pu da tu we ba mi ywa ta hi lo akara li sa swi to we ni no we da so ko lu awe hi ge ba tu da kwa e pi su pu ti pha lo ta uke ko ke lo sa ywa hi kwa sa ya ke te to kwa ni no mi da lo sa ywa bu pu ata su su wa ti pha lỡ mà bảo với đạo quét puli thì phá lỡ có đôi nếu đã cái khó khăn của sĩ quan nó nó lỡ có hay là sau lúc quét với đạo bị phía dưới này với ở đó tập nhiều quá số thì phá ama đó qua quét li thì phá kia quét thôi với đạo không mà không thì về nhà kia lỡ thì sao suy để bị quét ia puni nó ta quét để bị quét ia puni với đạo tập nhiều quá số với đạo không chỉ làm với đạo nó tức là chỉ này nó tu kilo kesayua ti lo mu puro ko ko se ko to dale ni no kesayua ta e ta tu uta upa ni lo bo lo mu do kamu kama we da du man lo no do kimi ti mi ni no ta lo ado ni di creator su kamo tu uba no ti mi ban lo no do ta mi ti mi ni no khop lo you are blue ko ado ni ta uki kho ki bwa si kon lo no do limit ti mi ni no ito ko khu lo ko lo ta lo ta ma to ko ta lỡ thảo của bố lỡ thà na bờ lụt đá lỡ thà ta tụ tàu xì con lỡ nó rồi giờ mình chỉ mình đi nó và mà đi Christian này quá kle lỡ thà từ to và từ to tên ni và tên ni và thà lại có bữa bữa xì con lỡ nó rồi cũng mình chỉ mình đi nó như vậy đó còn đôi tên ni và ta lỡ yêu rồi và cái nào ó lỡ bên nó cố cho gà thảo rồi và cái man nữa vậy đó mình gọi là thà lấy cái số mình gọi là số mua thì phá vô sĩ quan nó đó bà khai đó lý do suy phải là lý bên suy asa được khi asa vô phu từ lúc quan này nó ta ôn từ nó cho khi với cô ta ta ghi làm như vậy đó nó và từ lúc ta ưu ký khó ký qua lúc ta bút tháp của cô nó và từ lúc ta ưu ký khó ký qua lúc ta bút tháp của cô này nó đó bà khai đó ta ưu ký khó ký qua này nó phải nha na pro đi mua ra saya puli thì phá saya ta ưu ký khó ký qua này ưu ký khó ký qua là nó khô lớp ta lấy khoa plu lớp ta bác quan sát mấy thì phá ưu ra tụ lớp tu lớp ta tu ti lo chút lo ưu tu bia qua này nó ưu ký khó ký qua xí qua lo rồi saya ta ưu ký khó ký qua này ưu ký khó ký qua là nó khô ưu ký khó ký qua là tu lớp ta thế đã lỡ sao bây giờ tôi khó chơi aku sĩ quan lo nó aku đã bắt đầu tạo cái khó kỳ qua lỡ tập của aku này nó đi về đã ta cái về đã khi mình lo ta thì mình này nó về đã bắt đầu tạo cái khó kỳ qua lỡ tập của lỡ tập nào của lo nó lỡ tập nào của lo nó hay là li mà ta sẽ đồ để xí giờ sao có khi xí ta cứ khi xí khó bên này cái chỉ bảo về đã bagana ham juga gi hello awe aku ora dota sudah sakit to ni no ba ko muwei ni awe edo da lo ku we ni ka bu ke bla ki we da awo lo dota la we ma we da tin ni tam le na we ku ti da ka sai su kri do ta tu bu ta do awe tan na ni no ka sa kri pa ko no we da di le ni hello awe le ti lo ta do sa kri to ni sa kri te ba all 4 thì phá sa oni what he do all 3 thì phá ba
so na ke do ko mu we awe ta na la na we te mi ni wa ma bla ni pu ti mi da te ka sa Yesu Christ ga te ka sa Yesu Christ ata ma bla ni no pi ta ki ko ke ti la pu we ni no ka bu ke bla ke da wo lo aku do awe lo ta tu ta un no bu ni no awe ta lo awe ba kha ta ki ta na ni te ba ke da ka sa Christ lo ta lo tri ti de pha da le ni no o ba we da ta o lo su lo ple lo pu de pha o we da lo lo te di pha si ko ni lo no lo ba ka ti ba lo pe lo po bu we I ata ka do do ata phita ma la ma we da ba ke to we da ta ki ta ba lo bu bu ba ka ti ba we da pe lo na ni wa lo lima te sa do to see you asabo kisi kho pe ne ba ka ti ba we da du du su Yesu si sa da lo si ba o no na ta do ma lo mo ta ke to lo no wo pe na ta de ke do apu mi ni black we to su ko pe ni lo no ba ka ti ba lo mu we I pu mu we I ni kho pe lo awe ata na pu ni awe ba ta lu ni we da ta ke kho ke le apu black le ta du ta ko pa lo le sa krima ba o si ko ni lo no aku awe I mi we da pu mu de ga ata le kho pe lo awe ata na pu awe lu ni ba we da ta ke kho ke la pu black we da kho pe lo ta du ta pu aku si ko ni lo no da be mi kwa pe lo ni ba ku sa do de si do sa bu ri si ku do su nya be ni ke chi ba si ko da so ti me pu kwa so ba ti me la mi we da an kwa la me bo da lo awe si no khi o ta do be lo sa kri he to ni no awe khi ta ta ga nyo lo sa kri a u do bi ni no pe lo awe ko po lo awe na we da lo sa kri he o ta ti sa kri gi kho ki o ti a ku ni no hello we ka tu da do sa kri to so do ni no sa kri te ba o lo ba na ta lo ka ma na lo menu to mi le phi ni ni no we si se wa da ka sa kri lo e do da lo awe a me kri ti to ki da si ko ni lo no a ko da pe la li ma ku so do si se bo yo si ki bi ne bi ti ba we da do Yesu si ba o leta to ki na ta na ni u ki kho ki li na li do ti to ta to ko kha do po to Yesu a ki lo kle ni lo de ti ba we da ba me blo we I ga kho ba lo awe ta na pu kho ba lo awe na we da ka sa kri lo lo bu ya ku ni no awe du ni ba we da ta u ki kho ki la ta bi ta pu la we ti ba ki we da ti to ba ki ta do pu do ba we da ka sa Yesu kri a ki si ko ni lo no do ta ki mi ti mi la mi we da no ba tu lo ta u ki kho ki bwa la ta bi ta pu ni no ti lo no ta po ya lo ki ta pu si ko lo no ba tu lo ta u ki kho ki bwa la ta bi ta pu la ta po ya lo ki ta pu si ko ni lo no ba ka ti we da phe la li lu ka so de si kwi a supporter de si ni ba ka ti ba we da so sa khe ri no hello ka sa Yesu Christ awe ne we da su yu ri ku ni ni wa mi lo me da so sa khe we ni awe mi wa da la a khu ti we da sa Christ do ta mu ti ba ta lo Christ do ta mu pi nya ba ta lo sa Christ lo asa na ki do ta ma ti ta or khan ni mi we da ba da la no pu do ti ba we da ba asa na ki do kho lo awe ta u le so ke te ke to lo ke ti we da sa Christ ki ka sa Christ awe ni na we le we da do tho we da lo ku mi do ku a ki do ti we da be lo ti we da ka sa Christ ti ko ni no lo ta ku ta khu bu ni awe ka sa Christ ma he ki lo do ka sa Christ le u to ko do o le awe shi awe si ko ni lo no da mi kwa ki phe so sa Christ ta so so we I lo sa Christ u ni no awe do ni ba ki we da le ni sa Christ le u to ko do o da mi kwa ki phe la li lu ka so si kwi so bo ko do su nya ni te da no do so sa Christ so cho do si ba ka sa ni kwa ka sa Yesu lo yu kho ku ki pu ni yi he lo kwa po ya po tu pu lo do yi mi o ka bla kwa tu ga ta tu mi do yi ki he lo ki o a ni alon bi sa lo a ti ba la so sa Christ ata po ya lo ki ta pe ka sa Christ o lo awe shi bu o lo awe atu ata pu to ni no
aware do ni ba weda ta uke koke le mi sa kri aware do ni ba weda ta buta ko pha do le aware ta po ya lo ke ta away ni no de mi da le ase khi ba do mi weda ta ba so ba ko to le aware ko ba u kha sunya wo si ko lo no do be ni ka sa shukri ke te ba oke ta ka to le mi weda ta uke koke tu lo hi bu ilam misat ni ili agedi I mi se ko so abraham pu pa lo agedi I pa nyo pu kwa I hello we di to ku ni do uke khoke pa la ha ma ta pha lo de ako do bu ko tu la ta uke khoke pa la ta pu ta ku ni no la ta pa ya lo ke ta ku ni no ba do ni we da do bu tu we da pi ko ga si ko ni lo no do pela ta kwe tani ba tani la ta hi ba ki we da kwa no ta hi ba ki we da kwa su ke ta ke ta de pa ta kwe we da tani pela li epe su sa do ki sa ko kho bi ni no sa ko kho bi ni te ba kwa le agedi I tu lo ta uke kho ke tu lo ta bu ta pu lo ta na pu lo do we ni ti mi ba lo tu ko da tu we ba mi ywa ta hi lo de ta uke kho ke ni he kho pu ta ti lo sa ywa apu apu lo la ba ta wi la ba ta tu ta ma la ba ta wi glaser la ba ta o mu ni no apu ri no ta uke kho ke ni ba do ni o te no ta ga no ti mi ba si ko no no ta ini ti da ti mi lo ba su ki na ki ta ti pha ba ka do ni we da ta uke kho ke wo ni no kho pu da lo ka ba na we da ka sa kri si ko ni no no mi ti mi lo ba ta na pu do mi ti mi lo ka sa ywa apu ni no wan ni ba ta uke kho ke ti ba no ta ga ba si ko lo no ba kri ta kwe bu we da ti mi la mi we da anyway no Jerry ta kwe bu kha la mi da ba kri pu ta o mu ni de ka ba ba thwe lo ta do ywa ku ni kho lo ta ta ni tho ta lo ywa apu ni lo ti mi the ba ta uke kho ke bwa kho lo ta bu ta bu ba ta o mu ko mu ni de se ko kho bu da lo ywa apu ni no we da so so ko to ke I ta le kho bu se ko lo ba mnu khu le ni mu wa tho pa mi do ta na nya pe tho sa ywa bu lo ba le kho bu do ti ni nya ti lo ha le kho bu ba o ki ba mi da ka sa ywa bu lo no awe I mi we da ti ni ba ti ni sa ywa ta uke kho ke wa kho bu lo apu la le kho bu ba to se ko ni lo no randall terrier ta ka tu do bo la mi we da no ba ta uke kho ke wa kho bu ta bu lo de me lo ta tu ta ko pu ba sa ta ba te wi ta tu ta ko thi ta di de de aku lo ta uke ko do ni we ta uke kho ke wo lo pa ta na we da kri ko lo pu ya wo lo ta po ya lo ke ta no wo ni no ta lo ka ba ne lu ba kle mi ka sa ywa ku ka ta mi ta do sa ywa ta tu ta ko ti de pa lo ke hi su ne ke wa lo ta a wo si ko ni lo no do pe lo li epe su so do ta asa bon nui do su nya te wa lo awe da ku ko do ta pui ki wa lo atui ta bla ba ta ka ma di aplu tu apu do to la ma a tho we lo pu go la ta ku ti do ta ti nya na pu lo do ti nya wa lo ata da we ata ku tu di ta ba ta lo atu ba lo apu da we atu lo di tu phe amya la pwe tho do ba ka du o pu ta khe le aku da ga kho khri apu ta o la mu ko do ta o la kho ku lo de awe ni we da ba do ni we da ta uke kho ke kho lo ta bu ta fu kho ba la ka sa ywa ta et quarter do sa kri ta ma lo tho ba tho do ta tu ti ta lo we kho ku bo ti pa pu bo si ko lo no aku da ni ba ni ta mu ta le kho pro ta ba ko se me ti pa pu ni no ta la uke kho ke pa la no ko ta la uke kho ke pa la tu lo ta ni no mi da the pi da the sa kri tu ga kho ba lo apu le pa na o ko si ko ni lo do ki mi ti mi la ba ta mu ta le kho pro ba ta ba ko se me apu ni no ti mi we da ho ko bo do bo ta ki sa ba sa tu ni no ka do ni we da ta uke kho ke la ta bu ta ko wa ni no sa ywa e do da lo ko he ki sura wa ti me nya la ta po ya lo ki ta a wo si ko ni lo no do ba ka ti ba la mi we da ka la ko bo lo ka sa kri a ko ba do ni we da ta uke kho ke ko bo lo ka sa kri a ko ba tu phe tho ba
couple lo ka sa kri ko ta ku tu pura pla ni no la li episu abu ne ka ti da plau da ta si ye bo le we pa su kina ki ta di pa wo le ta la ba ta le couple abu to ba ta mu abu si ko ni lo no aku ra di ta ki te ba ba le hi ba ki pwe ti pha le ba tu lo ta ki ko ki bwa le ta bi ta pu aku lo ba tu lo ta ki ko ki bwa le ta bi ta pu aku lo no ta ti mi le mi da le ta na ko le ba na wa da sa kri le pu pu aku da ki mi ti mi ni le ta po ya lo ki ta le sa wa ti mi nya le ta tu ta u no lo pu aku ni no ba tu lo ta ki ko ki bwa ti ba tu lo ta ki ko ki bwa le sa yu a pu aku to ko ta si ko ni lo no aku do ba so wa lo ta pu ga de lo wa kana ha mu hi gi ba ki bwa ti pha do so sa khe lo ta po ya lo ki ta no bu hi gi ba ki bwa ti pha to ni no ku mu ti li le kho bu ti li ka ba le ta kha su nya di we ko ga de bu bo ta ki ko ki ni no sa ya ka te to ni wa le pu pu a to ni no sa ya wa lo ta ku ga de le ko do ni ba o le pu pu ka ba lo ta na ku ka ba lo ta po ya lo ki ta ko si ko ni lo no aku do sa ya su su wa ke pu yo ba ba ko ga de le to ka na ta mi ge ba na ku ta mi ge sa ya ku ta de plo mi ge ki plo mi ge ke ra ta ta ba abu ko su su ye o di so po lu hi ba wa da pa episu do ka ba o mu we da o mu ma thro da to ni no go mu ma thre da ko wa de ga lo ko lu kle to ke mi ki ta ma lang ko ki sa yo ni lo o ya so ki pu ko ga da du na ba ka ba lo du ta ta mi ta to ni de ke ta pu do ma ni lo